Bapanjang, bapanjang dari bakara, nyo jorok, oh. Oh, sadang manakuah dah jorong ya. Disangko tadi suaro Putri Duyung, kironyo suaro Ibu Jorong. Ah, lanjut pasannyo jorong. Banyak lelaki datang menggoda, tapi yang satu ini dah jorong, dia nekat juga. Ulurkan tangan, sebut namanya. Aku pun terpaksa sebut namaku. Malam minggu ini ku tak sendiri. Ada si dia di sampingku. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Banyak lelaki hanya menggoda, tapi yang satu ini dia lekat juga. Ulurkan tanganku, sebut namanya. Aku pun terpaksa sebut namaku. Malam minggu kini ku tak sendiri. Ada si dia di sampingku. Bapanjang lagu dari ambo, dari aman ko, bantuak ka tabang nampak di ambo, pasan Da Mudo Eksis. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Sungguh aneh tapi nyata, memang dia, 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 dia. Malam tadi jumpa di depan rumah. Senyum-senyum padaku, aku pun jadi malu. Akhirnya ada tamu malam minggu. Siapa sih malam minggu ketuk-ketuk pintu? Hatiku bertanya-tanya. Banyak lelaki hanya menggoda, tapi yang satu ini dia nekat juga. Ulurkan tangan, sebut namanya. Aku pun terpaksa sebut namaku. Banyak lelaki menggoda, tapi dah Da Mudo ndak ado menggoda. Weh, elok silah. Dari Da Mudo. Oh, anjir. Siapa sih malam minggu? Nah, setel dah. Setel, setel. Aku bertanya-tanya. Sungguh aneh tapi nyata, memang dia, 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 dia. Siang tadi jumpa di depan rumah. Senyum-senyum padaku, aku pun jadi malu. Akhirnya ada tamu malam. Oh, akhir dari sadonyo. Siapa sih malam? Oh, kuek bagoyang anak dendang, awak nan tabik padu aja di bawah. Ya, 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 selero tapi. Pesan apa dia eksis? Oh, lanjut. Semua orang berlomba-lomba. Semua orang hampir jam 3.30, dek lagu ado ciek lai. Masih di host musik kito, kadak dari Bang An jo kawan-kawan, tolong ledongkan pelayaran. Host musik kita, pelayaran.